вайна хийлаза олуш хезна ду-кх. Дала висийла, ялх волу заман чохь валара со, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна. И волу заман чохь валара со, цунна царний, цунна дӀа а хӀоьттина, цунна накъост хир вара со. Цунна царний, цунна мостагӀчу дуьхьал цо, дуьхьало еш цунна, гӀо деш цунна юххе хӀоьттина хир вара со. Цунна царна къахьоьгуш цунна вайнаш хир вара со аьлла, стаганна хийлаза лаьара долуш. Делахь вайна хаа деза, оцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀабаьхьна болуш болу некъ, цо дӀабаьхьна болуш болу болх, цо дӀабаьхьна болуш болу тӀом къематде даллалц кхачалур болуш бац иза. Цул хьалхара болу пайхамарш дӀабаьхьна бу иза. Тахана цо, оцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, пайхамарш дуьтуш дерг хӀун ду, оцу дин ду иза, оцу Ӏилма ду иза, оцу динах лаьцна долуш долу цара дуьтуш дерг. Тахана вайна юкъахь иза дӀадоьдуш ду, оцунна тӀехь болуш болу къахьегам, къематде даллалц иза дӀагӀур болуш бу иза. Аллахь Дала Къуръан чохь боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون», боху Аллахь Дала. Моьттуш адамашна шаьш атта буьтур бу, шаьш боху ийман диллина аьлчахь, атта буьтур бу те моьтту шу царна, боху Аллахь Дала. Оцу хаттара, хаттар муха ду хьуна аьлчахьа, шен дуьхьал жоп доьхуш долу хаттар дац иза. ХӀаъ, хӀан, хӀаъ, ала цхьа хӀума ала бохуш долу хаттар дац иза. И хаттар ду иза, ма тамашийна хӀума ду-кх иза, ма сонта хӀума ду-кх иза, иштта кхетам адамигахь хилар бохуш дерг ду иза. Шаьш Ӏад буьтур бу моьттуш уьш хи балахьа, и Ӏад буьтур бу моьттуш верг ма тамашийна хьал ду цуьнгахь долу хьал, иза ша ас ийман диллина, со бусалба ву аьлча, оцу дешнаш тӀехь ша Ӏад буьтур бу моьттуш валахьа, ма тамашийна бу цунна кхетам боху маьӀна ду хӀокху хаттарехьа. Тахана вай масалле лаьцчахьа, ну, со ас, масалан, деша а воцуш, ас сайн цхьа дипломно боху, я цхьа кандидатскийно боху сайна, ас цхьа экзаменаш дӀаелла яц, ас со цхьа деша а вац, и хӀума дина а доцуш, ас иза муха баьлла со тӀаьхьаваьлла хилча, со муха хир дара иза, эр дара-кх вай, цо хӀун леладо, и лартӀехь ма вац, эр дара-кх вай массара а. Оцу кеппара Аллахь Дала хьо деш долу хьо хаттарехьа, вай зуьйра хиларехьа гойтуш ду вайна. Зера бохуш долу хӀума, иза кхузахь далийнарг, иза вайх цхьа хила дукха хьолахь нахо нийса ца кхетадо иза. Зера аьлча массара а цхьа баланаш царний, цхьа халонца царний, декъа оцу хӀуманца царний сразу хӀоттош долу масал оцу кеппара хуьлу. Амма зера бохуш долу хӀума, иза ду хьуна баха, диканца а ду хьуна баха и зера. Бахамца хуьлу иза, даржанца хуьлу иза, могушаллица хуьлу иза, оцу хӀуманашца а ду хьуна баха. Амма хӀун боху Ӏеламнаха, вай вешан, вай да хӀарехь го иза, вай вешанца а го вайна иза. Хьо диканца зера, хьо чекх кӀезиг волу хьуна, хьо вонца зуьйчул а. Хьо вонца зуьйш валахь хийлаза, хьуна дукха хьолахь гур ду хьуна, нах собаре хиларца алсам болуш. Хьуна хьайн дегӀаца а карадо хьуна, нагахь санна хьо цхьа халонца зуьйш валахь, дукха хьолахь хьо собарца царний чекхволуш караво хьуна. Цхьа наггахь собар вухуш меттиг хуьлу, амма дукха хьолахь хьо собарца царний чекхволуш караво хьуна, хьо халонца царна зуьйчу хенахь. Амма хьо диканца зуьйчу хенахь, вай вешан царний, вай дахар царний, вай ойла йича а карадо вайна, вай массо а гӀуллакх тодела, нисделла дӀахӀоттичахьа, вайна Аллахь кӀезиг дага а ма вогӀу вайна иза. Оцу диканца царна зера адам кӀезиго чекхдолу хьуна боху. Стаг вайна, вай ойла йича, вай гонахь Ӏаьржча а ма карадо вайна и сурт. Масалан, цхьа даржехь ву стаг, делахь Дала суна хӀара меттиг елла-кх, суна хӀара цхьа болх, хӀара цхьа дарж делла-кх суна, хьо кхузахь со мел ву, Далла гергахь со жоьпалла ву-кх, со сайн нахана сайн ма-далло дика дан хьожур ву-кх аьлла, со сайн нахана ма-хуьллу пайденна хила хьожур ву-кх аьлла лоцу нах вайна кӀезиг ма карабо уьш. Масалан, цхьа хьолада ву, цхьа таро йолуш, аса таро вай закатца хийла иза, я накъосталла оьшуш, накъосталлица хийла иза, я ша лелош дерг, декъа хьанал дерг бен ша юкъа а гӀур вац ша, ша лелош долу хӀума хьанал бен лела а дийр дац аса бохуш болу нах, иза юха а ма карадо хьуна, иза иштта, вайна хила ма-беззара алсам боцуш. Оцу кеппара баха, иза диканца царна зера, ас чекх ца валуш долу хӀума ду хьуна баха иза. Делахь а сен зуьйш ду? Вай оцу дешне хьаьжча, фатана бохуш долу дош, вай питана олу вай иза, оцу тӀера ду и хьадаьлла и дош. И фатана боху, иза шен основгахь цу дешан маьӀна хӀун ду баха, иза ду хьуна, деши дуй, и билгалдоккхуш, и цӀена ду дац хьожуш, цӀериг кхоссар ду хьуна и баха. И цӀериг кхоьссича нагахь санна и деши цӀена далахь, гуттар а лепа хӀутту боху иза. Нагахь санна цунах йиттина хӀуманаш елахь, цунах лала а деш, кхин меттел хӀуманаш лууш, цунах примесь елахь, Ӏаржа долу болу боху и цӀериг кхоьссича. Иштта и фатана боху, и деши билгалдаккхар хилла баха. Оцу кеппара Аллахь Дала шен лайш а зуьйш бу, царна юкъахь дешийнаш эр ду-кх вай, уьш муьлханаш бу хьовш. Кханенаш къематдийнахь тахана вай бина болу харжамаш, и дерриге кханенаш къематдийнахьа вай куьйгаш, вай когаш Аллахь Дала тоьшалла дойтур ду боху вай лелийнарг. Вай хӀун харжам бира? Вай бакъдерг дийцира, ца дийцира? Эцу аманна вай аьллачу хенахь, оха ийман диллина, тхо бусалбанаш ду вай аьллачу хенахьа, оцу хенахьа вай бакъдерг дийцира, ца дийцира? Цундела ду боху вай зуьйш, стенна зуьйш ду вай, вай билгалдаккхархьама, и стаг ву ша бусалба ву аьлчахьа, и бусалба ву бохург, АллахӀана муьтӀахь ву бохург ду-кх иза, амма шен дахарехь цунна шен хӀуманца, вай, масалан, хьовса вай, цхьа стаг ву, масалан, шен деца-ненаца чӀогӀа шога ву иза, чӀогӀа вон ву иза. Ва хьанех, хьо стенна ву ца аьлча, шога ахь хӀун лело ду, хьо лартӀахь мукъана вуй аьлчахьа, цо олу, масалан, хьуна ца хаьа уьш просто хӀара, ас хала дукха хан ю ас терпеть деш долу цхьацца хӀуманаш, хӀорш хала бу я хӀара ду, важа ду олий. АллахӀ Дала хьоьга къинхетаме хилалахь, хьоьца царна муьтӀахь хилалахь бохучу хенахь, хьо хӀоттийна юй цигахь услови, оцу услови, уьш хьоьца дика хилахь, хьо цаьрца дика хилалахь аьлла юй цигахь услови, яц цигахь. Оцу меттехь хьан гучудолу вайна, вай бусалба бохуш дерг, АллахӀана муьтӀахь ду вай бохуш дерг, оцу АллахӀа бохург до ца до, вай и муьтӀахь ду дац, вай и хӀуманаш царна хьан гучудолу вайна иза. Вай, масалан, кхин цхьа масал дало лаьа суна, вайна юкъахь цхьа больной йолуш ду, и хьал ду иза, масалан, кегий нах эр ду вай иза. Аса кегий нах цхьа, и цхьа музыкаш хӀуманаш цхьа гуттар тӀеной, я цхьа и тӀехьа и билгалаш, и цхьа я яц йой, я дӀайоккхий, я цхьа гӀовгӀа йойтуш, я цхьа и хӀума, цу хӀуманна тӀехьа цхьа, масалан, самукъа догӀу церан. Царна кегийчаьрга вай аьлчахьа, воккха мел хуьлий, сага хӀума раздражительность эр ду вай иза, цунна алсам догӀу боху цунна иза. Вай тахана цу хӀун новкъа ю аьлла хеташ долу хӀума, хьуна хеташ дерг, оцу воккхачунна новкъа долуш хуьлу иза. Амма бусалба стаг аьлчахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Бусалба стаг мила ву аьлчахь, «من سلم المسلمون من لسانه ويده». И ву хьуна бусалба стаг, бакъ волу бусалба стаг, шен маттах, шен куьйгах кхин болу бусалба нах маьрша болуш, ай, и боху хӀун ду? Цхьа а нахана цунах хьовсам цатам ца болуш, цхьанний нахана шех цатам ца болург ву хьуна бусалба стаг, боху Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха вай царна дуста деза вай иза. Вай бусалба боху АллахӀ Дала хьо зуьйш хьо дуьнен тӀе вай даьхна хилчахьа, вай дуста деза вай, АллахӀана со муьтӀахь хир ву, Дала иштта суна цатам ма бе бохуш хилчахь аьлла, делахь вай кхин цхьа хӀума а ду, къаьстина баккхийчаьрга ала а догӀуш, иза кегийчеран тахана вай цхьа ойла ян еза, тахана вай иза телефон чохь роликаш хили, кинош хили иза, тахана гу баьккхина олуш йолу оцу культурано царна гӀарчӀ аьлла чудуьллуш ду, оцу коьрта чудуьллуш ду, хӀун ду, подсознание, шен кӀасаге, цо ойла а еш, дика охьа а хиъна, цхьа осознанный ца хилчахь, и кхета а лур воцуш, царна чудуьллуш дерг хӀун ду, хьо сонта хилар, хьо нахана юкъахь гӀараваьлла лелаш хилар, хьо крутой ву аьлла. Хьо, масалан, цхьа туьйнаш кхуьйсуш, хьо, масалан, оьзда боцу мотт буьйцуш, хьо цхьа меттаза хьо жоч Ӏуьйсуш хилар, хьо крутой хилар. Масалан, хьо цуьзаьрга уьш валахь, хьо цхьа нахана цхьа грубый валахь, хьо оцу крутой ду аьлла, подсознание чу вайна массо а хӀуманна тӀехь чудуьллуш ду иза. Тахана аса хӀума и хӀума шайгахь хилчахьа, дуккха хӀума ду моьттуш, масалан, кхетам бу иза. Амма ахь охьа а хиъна, хьо цхьа жима ахь ойла йичахьа, тахана вайн оьзда боцу мотт буьйцуш волу стаг оьзда вуй и, вац хьуна. Тахана, масалан, туьйнаш кхуьйсуш, цхьа меттаза жоч Ӏуьйсуш волу стаг дегаза дуй иза, ду иза дегаза. Тахана вай, масалан, муьлхха хӀума, тахана нахана цхьа грубый волуш, цхьа нахана царна цхьа шога волуш волу стаг, нахана цхьаннена везий, ца веза хьуна хӀара. Тахана вай хьалаьцча, и тезет, масалан, аса цунах цхьаллиго цхьаъ хьабала пайда болуш хӀума дац иза, амма шайтӀано, оцу тахана культурано царна хазъеш, царна марзъеш, царна чу юлкъе иза яхьа яхьна, тахана хьалаьцча, шен дегӀана беш зе ду иза, Далла гергахь жоп дала дезаш ду иза, нахана гойтуш вон масал ду иза, жоп дала дезаш хӀума ду иза. Ахьа 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь ахьа деш долу, ахьа цунна деш йолу харж ю, исраф ду иза. И доцурш мел ду, цунах баьӀ хьаболуш болу пайда, иза юхкуш, иза еш болу нахана болуш болу пайда боцу, кхин цхьаллиго цхьа пайда бац цунна царна. Амма вай дӀа ойла йичахьа, оццул и сонта хилчахьа, и сонта дерг вай хьа а лоцу, ахьа сен хьо де аьлла, цу хӀуманна ойла хила еза вай иза, Делан юьхьуьйла подсознание чохь чу юллуш, хьадогӀуш долу дела и хӀума. Цундела вай хӀора стага ша сема хила веза, хьожуш хила веза, ша АллахӀ Дала хьо дуьнен тӀехь ша зуьйш вуйла хаа деза. Масалан, кхин цхьа масал дала до вай, хьо дахарехь дуккха а хир ду и масалш. Вайн гу баьхкина хир ду и вай ойла йичахь, вай дахарехь дехаш вайн дагадеачахьа. Масалан, тӀе цхьана цхьа болх нисбелла, диканиг болх, Ӏен меттиг нисъелли цунна. Цига, масалан, ши семьей царна дӀавала волу иза. Амма цигахь цхьа хьал ду. Цигахьа, цу берашна ийманехь кхиарна, уьш галбовларан агӀо алсам бу-кх цигахьа. Масалан, оцу меттехь харжам бо цо. Муьлха харжам? Шен берийн, церан ийман долуш долу харжам бу цо цигахь. Цхьа хало ян еза цо, амма цхьа хало йоцуш хьо дуьнен тӀехь Дала зен хир дац. Вайна хаа деза иза. Хьо муьлххачу хӀуманна тӀехь волуш, тахана цхьа дешнаш ду, маьхаза ислам аьлла цхьа дешнаш ду. И маьхаза ислам ду вайга кхаьчнарг. И маьхаза ислам бохург хӀун ду хьуна аьлчахьа, тахана вай цхьа керста нах хьовсчахьа, тахана цара ийман ма-диннехь, хийла деца-ненаца, хийла девнаш долу чӀогӀа човнаш еш, царах дӀакъаста безаш меттиг хилла церан. Церан шайн накъостий доттагӀашах дӀакъаста безаш меттиг хуьлу церан, шайн балхара дӀабовла безаш меттиг хуьлу церан, цара дукха хӀуманна царна ахь ойла йичахь, оцу бусалба дине веачахьа, дукха хӀуманна царна дукха къахьегар хуьлу цунна, дукха хало хуьлу цунна, амма хьо цаьрга хьаьжчахь, оцу шайга кхаьчна долу ислам динах баккхий буьйш, цунна самукъане болуша, оцу ислам динах шайга кхаьчна ниӀмат ду хӀара бохуша, уьш кхин а харжа, оцу Делан новкъа тӀехь кхин а харжа кийча хуьлу уьш. Оцу Делан новкъа тӀехь кхин а къахьега кийча хуьлу уьш. Тахана вайга кхаьчна долу ислам дин маьхаза кхаьчна ду иза. Маьхаза долу хӀума, цунна вай мах эска хьагво вай, вайна атта хета вайна иза, вай цунна тӀалам ца бо вай цунна. Цундела вайн тахана цхьа жиммал долу хӀуманна цхьа къахьега дезаш хилчахь, хьо хьайн ламаз марха а дина деш, хьо чохь Ӏийчарна хьо ваьлла олий, вай сразу юхадовлу вай. Цхьа жиммал цхьа хало хир елахь, вай сразу юхадовлу. Хьо нах санна, хьайн ламаз марха а деш, хьайн деа хьо чохь Ӏийчарна хьо ваьлла аьлла, вай иза къахьегар бохуш долу хӀума дуй, хьан ислам дина, хьо тӀехь вай вешан дегӀаца хьоьгийла вай, вай гонахьа долу хӀуманца хьоьгийла вай, оцу хӀуманна тӀехьа, тӀаккха вай маьхаза, вай карадеана долу дела, хӀокху тӀехь вай цунна царна, цунна ларам бара, вай ледара хилар го вайна иза. Оцу кепара, хьан ислам динехьа, хьо дӀахьаьжча долу хӀума, вайна карор ду хьуна, хьо цхьа жима къахьега дезаш, хьо Дала зуьйш вуй, вай массарна хаа деза вайна иза. Кхин даккхий хӀуманаш дац аьлча, ахьа дӀа ойла йичахь. Масалан, вай хьалаьцчахь, стаго шен бӀаьрг ларбан безаш бу-кх, масалан. Шен хийра болуш болу зударшха шен бӀаьрг шен ларбан безаш бу-кх цо. Тахана вайна хаьаш ду иза, хаьаш ду. Амма делахь дахарехь хьо вина дӀаваллалц хьуна цунах цхьа проблема а хилла дӀадоьду иза. Сен доьду аьлла хаттар дан деза хьо иза. Хьуна и хаьаш хилчахь, хӀа, хӀара суна зене далахь, хӀара суна мегаш далахь дацахьа, всё, аса и дийр дац аьлла, Ӏад биччахь даьлла дац и. Делахь а вай хенан заманца хьуна хьайн ойланаш, валлахӀи, шу тхан цу терго ян дуьйлалахьа, хийла цхьа хӀума цӀеххьана коьрте, хьо и Къуръан дешо Ӏуьйранна хийла, хьо цхьа азкараш нах охьахиъчахьа, хьуна хьан коьрте ца йогӀуш ойла яц. Хьайнаш ма яц и ойланаш. Хьуна коьрте кхуьйсуш уьш, хӀокхунна телефон туху, хӀокхунна сообщение язъе, хьо метта хӀара ма дицделла хьуна. Дала мукъ лахь, юкъара вер ма вац со бохуша, и телефон Ӏадда а йитина, хьо цу тӀехь ваьлли, ахьа и цу тӀехь йоккхуш йолу цхьа жима хан чекхъели, хьуна и массо а хӀума дицделли. ХӀунда аьлча, иза меттахь вай хьеша деза, вай я хьуьлла дӀахьажа ца Ӏаш, хийла ойла хьан хьайгара йоцуш, и чукхоьссина ма волу вайна и ойла. Аккха хенан заманца яллалца, дӀай-схьай хьийзалца, хьуна цхьа обыденный хуьлий дӀахӀутту иза. Цул тӀаьхьа ахь ойла хуьлу, иза АллахӀ Дела гечдеш ву, Дала гечдийр дара суна иза ма. Дера ву, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дела гечдеш ву. Вай рузбан ламазаш дахкарца, вай деш долу ламазашца, вай ламаз эцарца, АллахӀ Дала массо а хӀуманца бахьанаш хӀиттина, АллахӀ Дела гечдеш ву. Делахь а, и къинош вай вешан хӀокху тахана долуш долу дахарехь а, вай ийманна а шен цхьа влияние йолуш ма ду и вай къинош. И хаа ма деза вай. АллахӀ Дала делахь а Къуръан чохь ма боху: «أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون». Ткъа моьтту шуна, боху АллахӀ Дала, ша бусалба нах, оцу Ӏеса, шен муьтӀахь болу нах Ӏеса нахах тера бийр бу моьтту шуна, боху АллахӀ Дала, иштта муха до иштта хьукам баккха вайга. Цундела вай хӀора а вай деш долу дахарехь, Дала со зуьйш ву, Дала массо а агӀор суна гонахьа долу хӀуманаш, Дала со зуьйр ву боху, аса къахьега деза, со хьажа веза, со цхьаволчунна ала тарло, делахь ахь дуьйцуш долу дахарца сингаттаме ду иза аьлла, ма алалаш, верийлаш. Ма алалаш, верийлаш, и ши алахьа кхерам бу шуна, и бакъала а шуна иза хала хета а, шуна и сингаттаме хета а, делахь АллахӀ Дела массо а хӀума кхоьллинарг ма ву. АллахӀ Дела мел шен дегӀан лаамаш, шен коьрте деа деанарг дегӀан лаамаш кхочушдеш волчунна а йогӀу шуна, сингаттам болуш хан йогӀу шуна, самукъадаьлла хан йогӀу шуна, и массарна а йогӀуш ю шуна и хан. Делахь цхьа хӀума ду, цхьа кхузахь цхьа хаза сайн коьрте деана цхьа масал дало лаьа суна. Вайн кегий бераш гина-кх вайна, масалан, цхьа хӀуманна тӀе жима бер хьаладолий чукхоссало иза. Хьаладолий чукхоссало иза. 30-ца дела а доьжуш цунах самукъадолий хӀума доху цо. Хьан ца кхета хьо саца олахь цунна дуй, цунна хӀума самукъадолу те олий. Я, масалан, цхьа кругаш бохуш уьду иза, гуттар самукъа а даьлла. Хьовсийша, Ӏеламан говзанчаша хӀун боху хаьий шуна цунна? Цунна ша кхетам бац цунна, амма АллахӀ Дала цунна чудиллинарг цунна хьал муха ду боху. Цунна и тахана, масалан, и хьаладолуш и бер ира чукхоссалуш, и шен цунна и движенеш, цхьана агӀор шен мышцаш кхиош ду иза, шолгӀа агӀор цунна и мозг кхуьуш йолу мозго и движенеш вырабатывать деш ю боху цунна иза. И хьала а дуьллуш чукхийсадалар царна, цунна мозго и дофамин олуш хӀума вырабатывать йо боху. ХӀинца хьуна хьайн ойланца царна цунна хӀун самукъадолу аьлла хетар ду хьуна. Амма АллахӀ Дала чудиллина цунна иза, и хьаладолуш чукхоссалуш 30-ца до цо иза, АллахӀ Дала цунна цу тӀехь самукъадолуш дина-кх цунна иза. Вай ойла йичахь, иза доккха хӀума ду шуна иза, вай бу баьккхина ду шуна и масалаш, ойла а ду. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь массо а нисдойла вай. АллахӀ Дала кху дуьненан дахарехь ша реза веш чекхдовлар лойла вай. АллахӀ Дала вай зуьйш дуй хууш, вай го баьккхина вай леларца, вай гӀиллакхца хийла иза. Нахана новкъарло ца еш, нахана хало ца еш, Дала бохург хӀара ду аьлчахьа, цунна само йина Дала бохург хӀара сайн дӀадахьар ду-кх со, дӀадахьа хьожур ву-кх со аьлла, оцу хӀуманна ойла а еш, хала дац цара хӀуманаш, вай вешан хала ду хӀорш. Вай вешан вай ойла йичхьана, ахьа а эс дӀалеличхьана дойла хӀуманаш ду иша. АллахӀ Дала оцу тӀехь соьпа дохийла вай, Дала оцу тӀехь чӀагӀдойла вай, АллахӀ Дала ийман лойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور